saudara, apa kabar? Semoga sehat selalu ya. Kali ini saya akan membagikan obat ngorok atau mendengkur ya, mendengkur atau mendengkur sewaktu kita tidur. Jadi ngorok ini saudara sangat mengganggu sekali. Kita sendiri tidur kurang lelap, kurang nyenyak ya, kurang nyaman tidur kita, dan orang di samping kita juga, orang di rumah kita juga akan terganggu dengan suara ngorok kita. Jadi ngorok ini saudara, menurut ahli itu sebabnya antara lain adalah karena terhambatnya saluran pernapasan. Terhambatnya saluran pernapasan ini karena berbagai sebab, antara lain saluran pernapasan kita mungkin berlendir, dan juga mungkin kita terlalu banyak lemak atau kolesterol, terlalu banyak kolesterol di area leher kita, area pernapasan kita ya, sehingga saluran pernapasan kita menyempit. Itu banyak cara ya untuk mengobatinya. Sebagian ada yang menyiasati dengan cara merubah tidur ya. Biasanya kalau kita ngorok itu ketika tidur telentang, maka mensiasatinya dengan tidur miring ya, miring. Tapi kali ini saya akan bagikan satu obat alami yang biasa dipakai orang untuk mengobati, yang biasa dipakai orang dahulu untuk mengobati ngorok ini saudara, yaitu dengan memakai pohon benalu. Berikut kita lihat saudara, di sini ada pohon benalu saudara, pohon benalu di pohon coklat saudara. Nah, ini pohon benalu saudara. Nah, ini pohon benalu. Ini pohon benalu tumbuh hinggap di pohon coklat. Nah, seperti ini bentuknya saudara. Nah, ini pucuknya warna kemerah-merahan. Nah, ini buahnya, dan ini daun tuanya ya saudara. Nah, dia lengket ke dahan seperti ini. Nah, ini memang tanaman ini kalau sudah banyak, benalu ini kalau sudah banyak hinggap di tanaman kita, maka bisa mati saudara tanaman kita ini. Tapi ternyata benalu ini banyak sekali khasiatnya, antara lain itulah tadi saudara, adalah sebagai obat ngorok. Ini saudara, inilah pohon benalu itu. Nah, pohon benalu ini cara membuatnya untuk mengobati ngorok tersebut cuman direbus saudara, direbus airnya, direbuslah dengan air secukupnya sampai mendidih, sampai dibiarkan dulu lah mendidih agak lama, 5 atau 10 menit ya. Terus didinginkan dan diminum airnya menjelang tidur secukupnya saja. Minum airnya menjelang tidur secukupnya saja. Itu mudah caranya saudara, tidak terlalu sulit ya. Seperti biasalah kalau tanaman obat tradisional dari tanaman hanya segitu biasanya kan, tidak terlalu rumit. Jadi tinggal direbus sampai mendidih, dibiarkan sampai mendidih itu 5 menit atau 10 menit. Nanti didinginkan, setelah dingin hangat kuku bisa diminum secukupnya saja menjelang tidur saja. Itulah, hanya itu yang bisa saya bagikan. Semoga bermanfaat saudara, ngoroknya hilang dan sehat selalu, dan jangan lupa subscribe ya.